Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam sizlere süper bir balgam söktürücü ve öksürük kesici tarif vereceğim. Hem de çok basit hem de şu anda zamanı. Şimdiden alın, bol bol kurutun. Çünkü kışın özellikle solunum yolu enfeksiyonu hastalıklarınızda balgam ve öksürük şikayetlerinizde bir numaralı kurtarıcınız olacak. Evet, kavun çekirdeğinden bahsediyorum. Hemen şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bakın biz kuruttuk bu şekilde. Hemen ihtiyacınız varsa kurutmadan da hemen kavunu kestiğiniz gibi taze taze çekirdeklerinden de faydalanabiliyorsunuz. Ama kış için kurutmanız gerekiyor arkadaşlar. Kurutma işlemini de güneşte yapıyorsunuz. Ara ara karıştırarak arkasının önünün dönmesini sağlayarak tam anlamıyla kuruma sağlıyorsunuz. Daha sonrasında da mutlaka bir cam kavanozun içerisinde rutubet görmeyen, rutubet olmayan bir yerde muhafaza edip istediğiniz zaman kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu balgam söktürücüyü hemen size nasıl yapacağınızı anlatacağım. Şöyle güzel dolu bir yemek kaşığı kavun çekirdeğini arkadaşlar yaklaşık olarak size 2 su bardağı su çıkacak şekilde suya koyun. Yani 15 dakika kaynayacak arkadaşlar bu çekirdekler o suyla birlikte. Siz gene bir 3 su bardağı falan su koyun. Çünkü kaynama esnasında bir yarım bardak veya yarım bardaktan fazlası buhar olarak çıkıyor gidiyor. Yani size 2 su bardağı su çıksın. Birini gündüz için birini gece için inanın biz denedik, denenmiştir. Tek gecede belki de aylardır çıkartılamayan bir balgamı çıkardı arkadaşlar. Doktorlar bunun için çok şuruplar verdi. Bir yakınımızda, bir tanıdığımızda denedik. Çok şuruplar verdi. Çok işte alerjik bir öksürüktü. Çok ilaçlar, fısfıslar, alerji ilaçları falan verdiler ama o gıcık hali bir türlü gitmiyordu. O boğazdaki yapışıklık hali bir türlü gitmiyordu. Sonra işte bunu uyguladık ve hakikaten tek gecede hatta artık pardon boğazda taşlaşmış neredeyse sertleşmiş derecede yani bir balgamı tek gecede söküp attı ve o alerjik şekilde öten öksürük bitti arkadaşlar. Onun çıkmasıyla birlikte bitti. Denenmiş bir tarif olduğu için kendimiz denediğimiz için size de gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum. Sadece alerjik öksürük değil birçok solunum yolu enfeksiyonuna bağlı öksürükler için birebir çünkü tam bir akciğer dostu. Aynı zamanda arkadaşlar kabak çekirdeğine benzediği için kabak çekirdeği diyebilirim yanlışlıkla. Siz sakın öyle düşünmeyin. Bildiğimiz kavun çekirdeği arkadaşlar. Şimdi ayrıyeten öyle güzel şeylere de faydası var ki hemen kısacık söyleyeceğim sizlere sonra videoyu bitireceğim. Çok uzatmak istemiyorum. Kavun çekirdeğinde bulunan arkadaşlar çok yüksek antioksidan ve mineraller var. Zaten balgam sökücü etkisi de buradan geliyor. O çok yüksek olan antioksidan ve minerallerden geliyor. Görselliğe önem verenler için de hemen bir şey söyleyeyim. Tırnak, saç ve cilt sağlığı için bulunmaz nimetlerden bir tanesi. Birçok kozmetik ürünün içinde var arkadaşlar. Bunun işte maskelerini yapabiliyorsunuz, sütünü yapabiliyorsunuz. Sütü dediğim hala kabak çekirdeği diyorum. Kavun çekirdeklerini blender'a atın. Şöyle üzerine de birazcık su koyun. Onu bir geçirin. O size böyle kremsi bir kıvam alır. Onu yüzünüze sürüp 10 dakika bekletip 10 dakika sonrasında yıkayabilirsiniz. Sütünü yapabilirsiniz dediğim gibi yine bayağı bir kavun çekirdeği lazım size. Arkadaşlar ısrarla kabak diyorum. Lütfen dikkate almayın. Görüntüsü çünkü bana onu anımsattığı için ısrarla kabak diyorum ama siz anlayın ki ben kavun çekirdeği diyorum. Bayağı bir blender'a koyup yine üzerine su ekleyip onu bildiğiniz süt haline gelinceye kadar çırpacaksınız. Daha sonrasında tülbent benzeri vesaire bir şeyden süzüp bir sürahi alıp servis edebilirsiniz. Bu da kavun çekirdeği sütüdür arkadaşlar. Kansızlığa çok etkili. Yani ilaç kullanmadan kansızlığımı tedavi etmek istiyorum, anemimi tedavi etmek istiyorum diyorsanız hakikaten ama anemide bunu arkadaşlar yaklaşık şöyle bir 1-2 ay kullanın. Diğer öksürük, balgam şikayetlerinizde şikayetiniz geçene kadar kullanın. Kullanma süreçlerini sorduğunuz için söylüyorum. Dediğim gibi sabah bir su bardağı, akşam bir su bardağı içmeniz yeterlidir. Hamileler kullanabiliyor. Fakat kavun eğer çok tatlıysa bizim kavunumuz çok tatlı çıktı. Dolayısıyla suyun tadı da böyle biraz hafif tatlımtırak bir şey oldu. Şeker hastaları lütfen doktorlarına sormadan kullanmasınlar. Aynı zamanda ülsere pek yaramıyor arkadaşlar. Sindirim sistemi iltihabı olan hastalar bunlar lütfen doktorlarına sormadan kullanmasınlar. Midedeki asitleri dengeliyor ama asit başka bir şey, ülser başka bir şey veya işte sindirim sistemindeki iltihap başka bir şey.
O yüzden lütfen bunları doktorunuza sormadan kullanmayınız. Karaciğer ve böbrek fonksiyonlarını da düzeltiyor arkadaşlar. İdrar söktürücü etkisi var. Dolayısıyla vücutta biriken zararlı toksinleri de bu idrar söktürücü etkisiyle dışarıya atıyor. Akciğerinizin de temizlenmesini sağlıyor. Özellikle sigara içenler veya sigara içilen ortamda bulunanlar mutlaka kabak değil, kavun çekirdeği suyunu tüketmeye dikkat etsinler arkadaşlar. Özellikle kışın mutlaka evinizde bulundurun. Mutlaka şimdiden alın, güneşte kurutun. Gerçekten çok ama çok etkisini göreceksiniz. Biz gördük, sizlere de tavsiye ediyoruz. Diliyorum herkese şifa olsun. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazla kişiye ulaşmasında bize bir destek olmak isterseniz lütfen videolarımızı beğenin arkadaşlar. Eğer bildirim zilini de açarsanız çekilen her yeni video sizlere yeni bir bildirim olarak gelecektir. Bizimle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.